kadén ngelah sandal ini. Éh, amen ngalih sandal, da peteng-peteng ngalih sandal. Oh, sing tepuk, Nyak. Ngéné. Nyak kesantul nyanan. Lho, woi. Ngéné. Gelur, éh, supiré mau ngandiang. Hah? Supiré baru bangun dong. Oh, supiré. Lé, halo, nu main gelur-gelur. Éh, lalu ayo kan. Éh, panak liak. Éh, panak belauk. Éh, panak jén. Jeg sing bisa matur cai. Maksudnya? Apa aturan ci jelema uli lér bukit ci mai? Maksudnya? Bahasané lér bukit. Sing tawang ci gelah. Sing, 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 sing. Boleh kenalan. Nyén sini. Supiré. Hah? Aja. Supir. Éh, kau kan malu, éh, ada nasi saya dini, dini. Éh, cai nyén, éh, cai nyén. Adi mau cai-cai cin gelah, sing tawang ci raja, di raja, né nyéngcéngan jagat dini di Baturiti. Wah, adi Baturiti. Éh, Abiansemal. Di Abiansemal. Oh, Batan Buah. Di Batan Buah. Kenapa lagi? Iya. Tumbén nepuk kordén kéné buntut dini. Adi kordén. Anak kéné nika masan ujan pang sing kéné tampias. Masih melus peténé, oh. Nyata nih, masa rayané nih, bé, aja belacu kéné. Nangkil cai, atur panjaké, pang sing énggal kerauh raja di jeroan. Oh, bisa kerauhan. Masa raja ngampilin gelas kopi, bek, bek. Ada, éh, beli sop. Tidak selamanya raja itu dadi negak di kursiné. Oh, raja di kursiné. Menapi. Menapi orang? Di kursi. Ah, kuangan nih. Éh, amun di Buleleng, di kursiné. Ini berarti di uli Gianyar ya tekané nih. Di kursi. Oh. Adi uli Gianyar gelah lekad di puri pang ci tawang, Pak. Oh, di puri ada dajan wantil. Di Puri Raja. Wah. Kadang ada di dajan wantil. Nangkil, cai nangkil. Pang sing budal banyak lah di Dija, Raden? Di Abiansemal. Ah, éh, né ceritané di Medarsa Pura bisa ngajak paitungan, medem polone. Dija, di jam berikit di Medarsa Pura tuh. Ah. Kami nang wit bedik. Nah, atur banyak. Wah, inggih nawegang titiang Ratu Agung. Suryanata. Nah, tuh, Bu. Suryanata nata nanulin kang pepasih beprayu lumaksana kaya mangkin. Sigra. Pedal, pedal, malu aja. Ya, kalau sini. Wah, iki durus, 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 pedal. Titiang sampun sayaga nyanggra ri sampun dal malu bocor ini, Bu. Lekak, oh, lekak, lekak. Lah. Durus, Ratu. Panjang-panjang sami sampun nyanggra. Oli, iwasin kewibawan Ida Dwagung. Wah, Raja Medarsa Pura, sing awak. Lah, minyak urut. Sakit apa itu? Aku sakit apa? Terus kita gitu, gitu. Cil, Cil, Ciang. Apa lah? Negak, negak, kerja nih. Kangen cah. Ini kan liak Abiansemal. Woi, liak, liak. Yén ke mani mapamit, pasti nepuk rurung. Wah. Wah, Sukaro nih. Awas aja mulai lah. Udah bidu. Cek. Ci. Oh, ci, ci, éh, ci. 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 Adi mau ci. Sapiné bantar. Tumbén cang ajak temu uli Buléléng. Jani Pandawa. Buléléng Tejakula. Nas céléng. Nas bedal Cina. Buléléng Cina Tapa. Itu, Bang. Apa? Nas céléng sing ada apa? Dija ci ngraos né. Ajaan dija ngraos né. Kasar-kasar ci ngraos dini di daerah Badung né. Onen lain Déwagung ngeliwat ke Buléléng né. Jadi dini dadi raja Déwagung, yén ke Buléléng dadi cicing. Ada dadi cicing. Kemudian Déwagung dadi cicing. Yé, napa biasa? Yé, ya Agung tumbén mulai mulai cicing gitu. Kanakin, kanakin itu. Wayah gumi di Abiansemal. Tumbén raja ngisi mik. Cara dagang obat di Beringkit. Kéngkén ke. Dulu tuh, dulu tuh. Situ. Celekang tuh. Yén dini mapalung. Ya snoring ya, aku udah ini snoring ya, snoring. Oh, gitu. Wah. Lekang aja dadi raja nah. Muni liur panjakin nyingakin aduh. Kéngkén lah. Aduh, pelegongan mesum. Eh, bencong kemarin cocok. Raja diraja. Wah, pang mawibawa, bener memang contoh, kén kliané kén prajuru dini pang tawang, nyén kadén bener. Nyén kadén. Wah, nyén kadén. Nyén kadén. Nyén kadén. Nyén kadén. Nyén kadén. Nyén, nyén. Yén sing jaga dadi raja, énggalan sing ising, sing pencet, ayo. Wah, nyén nyidang nyaman pada kewibawaan Déwagung dini di Madasa Putra. Cacadin. Cacadin. Ya, jani ci maraja nangkil kén raja. Mapan ci gumi di gunung di Buléléng. Bener. Mai ci ka gumi Pangésék. Ngiring bener dini. Belajar ci tangkep, tangkep tangkis. Oh, inggih, juga di Buléléng sing kali raja. Ci ngoyong ditu. Léng. Ngoyong ya. Léng. Keraung nah. Pakai itu batu. Ya, ci keraung sesep kan nyonyin. Pakai itu batu. Sudah. Di Buléléng orang gumi panas. Di jahil sing cara Gianyar. Di Buléléng apa sing ada? Semacam tukad makejang ada di Buléléng. Tukad apa tuh? Banyu Asri. Macam makejang dia ada. Banyu Asri. Tukad Sumaga. Oh, Tukad Ampilan. Apa namanya? Kaliasem. Oh, makejang ada. Iya, makejang di Buléléng. Banyumala, Banyu Asri. Banyu Poh. Banyu Poh. Duh, cang tutur kéto, cang basai ke Banyuwangi ngalih cewek. Macam-macam aja cang. Makin jagi lunga ginjal. Oh, bikin tuh lapas ini tuan tuh biprayu lunga. Ngerti cang artiné né? Ah, bahasa biasa deh, jangan Liputan. Wah, sira nanti lumampah, biprayu lumaksana, marikanang saba. Ini wadah patut. Apa sih? Ngerti cang artiné? Ah? Wadah patut, patut, padé jo. Boleh cai kan kok lah, eh, cai. Cai. Ampura. Ida dua. Nyén aja. Loléng. Loléng. Loléng? Ah? Itu masih cai pongék. Lelung. Lelung. Ah. Kawingking lampas ida tuanta biprayu lumaksana, marikanang saba. Oh, inggih, pokoknya yang kita inggih dia berangkat. Bangun. Bangun. Oh. Oke. Cék sing ngerti ya. Dia masih kayak jelas jenazah. Apa jenazah? Dia mau masuk di minggu, eh. Surian. Wah, kok gumin Badung nyén kadén. Nyén kadén. Laris kadén. Yes. Hah? Laris, laris. Laris. Oh, banding asalnya, Ci. Saja mau banding kan. Ini loh. Woi, aduh. Wih, wah, iya, gumi Abiansemal. Ungkul keraung cang banding nyaluk kano mah. Saja. Raja Bapak bisa jadi bingung. Oh, iya, banding. Hah? Risep dah, Raja, risep. Alon-alon lagi, alon-alon. Eh, oke. Bakal ada macam-macam. Contoh. Ah, jedok, duran to. Oh, duran to. Iya, iya. Lolek. Iya. Ah, jedok. Eh, hidup, Li. 5.000 godok séla. Ah, godok séla. Godok. Metipu, ini metipu. Ya, séla pesantren ini. Eh, pang pada cara tawang jadi buka. Oh, jedok, duran to. Duran to, duran to. Kondén. Kondén. Ada to. Ya, uli Buléléng, uli Buléléng. Duran to. Ih, cicing nani. Duran to. Ah, jedok, duran to. Aja salah. Oh, itu sih mau. Itu apa? Aja salah. Ditu di sana. Semawang to. Kenapa ora? Semawa to cai baget, to cai baget. Oh, dia duran semawa. Oh, aja gula. Oh, aja gula bisa. Molen. Oh, aja gula. Nggih, nggih, pulung-pulung. Ati pulung-pulung. Molen niki. Aja gula. Bisa stres cang aja sini. Mula mulai stres. Iya, sing stres. Wah, ini. Iya. Lurus, wah, ini. Wah, ini. Eh, kumat mah nih. Tantang dia udah dunia. Ai, ai. Warawiri, ai, dumaris. Aja kumat. Wah, dinggo, wah, dinggo, wah, dinggo. Ah, beli godongan. Pasti beli godong. Wah, dinggo. Terus. Oh, bangkit, bangkit. Usah-usah gaé né. Eh, nang kreativitas nih, Gel. Bosong cang. Yo. Nyeloleng, nyelong. Ijo mah nyeloleng, nyelong. Lu berkreativitas adané. Biasa lah, baru deh masih. Aduh. Eh, sulit, eh, mau lantang. Eh, wibawa ini tak ketawa. Wah. Adi mentala, eh, adi di Lumintang sapang, sapang. Eh, adi di suwun bergaul kemu sangkalan kedua go. Ada cicang bencong. Hah? Maro jamu li jamu di Banjar Padé bagi nawa. Woi, jamu napi niku? Jamu tolak miskin. Wah, tolak miskin. Eh, ternyata tolak miskin tuh. Paman, kita masih Padé. Adi dia. Itu ini ngaji. Adi Lola. Padé. Yang adan. Pang sing liu gelah ngeraos. Pang sing jam 12 toplok baki, nang si baki nih, nih. Hah? Si baki. Oh. Sangket, sangket, eh. Sangket. Uli cit ke baki. Uli jumah, nih. Hah? Bisa ke jalan? Jam bono cing masket kapal baki berada di. Woi, dia. Apa jani gelah? Nepukan nang paman. Jegalang kajo kau. Wih, ada pas teriak galang PKK ningkang. Iya, itu. Wénten ibu bongkong ningkang mriki. Wayah PKK di ban semar. Oh. Onyang jitné gedé-gedé. Jit mekinyuk dia biar semar. Gumi subur. Gumi subur. Yén sing kita cicing alih mai gumi subur di. Oh, di jaman ada nak prajuru mau kostum prajuru. Kostum. Ah. Mi nyetrum ya. Hah? Ada bas pak, bas pak, itu bas pak. Bas pak. Johan. Ah, Johan bunguté. Johan bunguté. Ampura. Apa ada? Johan punya blok aneh. Ah. Atuh bas biasa. Paman. Ya. Né jani lan. Mapan ada pisaman itu nak lingsir. Pang sida gelah. Ngalih ané madan ulam suci. Apakah itu ulam suci? Ulam suci? Hah? Ada mesti tanya Budi. Emangnya di SD nih? Karya Agung ngentek sepang dini, eh, ngentek linggih. Ngentek linggih dini di jagat Widarsapura. Oh, Widarsapura. Mapan sing pragat yadnyan gelah yén sing misi madan ulam suci. Sayuwakti, ya? Karya. Ya. Oh. Jadi lalu lu. Koné ada ditu di jagat. Oh. Langit peteng. Langit peteng. Di jagat langit peteng. Oh. Apa ya gedé kanggo? Kurang jamu. Kurang jamu di luar. Saya ingat raja, kéweh dari raja. Kéweh. Ini bingung. Magenep ah. Tadi keliangan bingung. Melinggih, melinggih. Jak sing ninggal beto, jak onyang, kerau. Wah. Sing. Jak kejang, jejak adéh, jejak nasi iko, jejak. Dwagung. Ibu ané ditu tuh merusak konsentrasi. Cek. Dwagung mriki mandeg liané. Itu nyeluk kongkong, itu nyeluk kongkong. Itu orang udah ninggal matan, tuh mertan mata. Oh, mertan mata. Kapan nate rak guru menuriksen man dot tolih tuh. Ah? Sing dadi nolih si nyonya. Sing dadi. Raja, baru dadi letek. Oh, raja dados. Letek kan tuh. Oh. Letekan. Apa isiné? Celana itu. Ah. Judul Prémon apa sebenarnya? Hah? Sing dadi pondok, oh, sing dadi. Sukamangsa, mati Sukamangsa. Ah! Ngilang jarum. Lah ati prajuru. Oh, lah ati. Oh, ya. Nyén ada lancah di sini. Wét, seko. Ah. Lan, lan. Anu jelas pusat lan, ini lan. Sing oyong-oyong. Nagih milu ya, nagih milu. Cek, cek, cicing kerayap pokoknya. Anak dot menang talin selanan Dwagungé. Dwagung mesti stres ngitung ibu pakai wong. Oh, buin ngitung bumi. Jadi ada titah dari lisan pasti itu kali orang suci. Ah, jadi ke Tapak Siring. Ada Tapak Siring. Ke Tapak Siring. Ke langit peteng. Nah, kerauh, bol, kerauh. Ayo, sini. Salah jalur. Eh, jalur. Salah jalur. Pelan, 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 Bambang, Bambang, dalem, Bambang, dalem. Cek sing adi oleh ini, ini. Hah? Cek ilang wibawa raja. Cek sing gunggu raja ni. Kakek kena tadi raja. Aduh, gitu. Angkalangan Dwagung ampunang jauh-jauh nih ke ngerauh. Iya, aman. Sini. Wah. Wétan aku, wétan. Sini. Parah kesiang-kesiang. Parah kesiang. Sini. Lu nyeret ada harian. Pasti, nah, segonggong pemula, Pak Kadung Celang. Oh, Pak Kadung Celang. Oh, pasti kalau nyelel ya. Rarung gitu. Wah. Sing ada ya dikit tas kalau beberapa ayo oh, ini kas petakan. Kalau dia, ayo, ayo. Ada kerau. Ya sing ada ngalih calon arang ya biasa. Kang alih, kang alih calon arang. Yang benar kada alih calon arang. Idot sesuun gedut. Cang sing cang ngajak bebai-bebai kéné cang. Bebai lek tonyo né. Eh, sira orang bebai. Tiang sing bebai. Apa sih? Dokter gigi. Sini dia. Ada emosi. Ada emosi. Gering deng deng gedé lesar. Waduh, mana gedé lesar. Pesu tonya-tonyané, pesu. Tonya-tonyané. Mé Déwa Ratu, adi nak gelem nyidang mai kalas ya. Jangan gelem. Hah? Jangan gelem. Nih. Gelem kenapa? Nih, sing gelem. Eh, nyai orang gelem. Oh iya. Oh, sing sakit tumor nih. Ayo gini mau berangkat. Hah? Aki cekel mau balik jelema ni. Oh, bangkanan nih. Sing ngerti jangan tak leleng ngomongnya. Jangan rebut dia, jangan di Gianyar dia nih. Hah? Leleng, leleng. Ini Tabanan. Benar. Tabanan. Eh, mau tawang, Cang, mau tawang, Cang. Oh. Cang, mau tawang nih. Ya. Di Gianyar. Di Gianyar. Gianyar gumi sugih. Uli Gianyar mau tawang, Cang, ci uli. Adi meci raja nih. Ya ci ini raja. Mau tawang, Cang, uli semua bau. Cang saya ngalih sunel itu. Ah. Eh, adi bongkar rasa tuh. Eh, uli semua bau. Potong, potong. Yang dong. Oh, potong. Yang ini uli semua bau. Ah. Yang itu uli Buleleng. Ah. Yang ini uli Beringkit. Ah. Yang cang uli Kelating. Ah, ada nih. Nah, ngomong ini. Yang ini cara kaum. Kaum mula cang. Jangan bukan jamu nih. Jangan leles ya aji biar dado, biar metod jeg leles aji. Cang sing ramang, yang penting cang hidup. Direnda alus sakrare, direnda alus sakrare. Oh, kemana-mana direnda sakrar dong. Ya, turun. Bica, bica, bica. Istighfar, istighfar. Do, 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 karauh dini nah. Né bajang oleh karauh kesesep nah, do. Oyong, oyong. Wah! Mangku Tirta, Mangku Tirta. Ya, ada Mangku Tirta sih. Pas tuh, Mangku yang Balia. Balia. Tukang tenung. Nyén sing tahu. Udah, ada pasien nih, jeg sedruk. Eh, ngerayu jadi. Ini cen rayu. Ah? Ya, orangnya. Ayo, benduk. Ci, ci dagang gigi, magending, magending, pang, pasti ngal budal penonton. Magending, apa tadi? Ija omangi pisan ye. Nén, nah, malu nén, bang, mah kena sekan kau cicak, goblok, goblok. Satu, dua, tiga. Mentungan rombone. Nah, gending, gending. Apa dong? Gending apa nih? Oh, ijo komang. Ija omangi pisan ye. Udah omang tuh sing nyampat. Mau, mau. Sing nyampat. Ada sing nyampat. Nah, gitu gendingnya. Sing nyampat. Lagu-lagu duet. Nah, nah, nyi jadi nyi. Lagu duet tuh. Nyi. Lagu, lagu dan magending. Nyi mah keluh sing asal nikel nih. Pejalan nyi macam kerja bukan. Sing seger cara. Sing. Masalah aja. Eh, adi je kan orang. Je. Sing raja kan singkat je dah. Je, jadi. Adi aluh gitu kan singkatan. Nyi, nyak hidup nyi tunas di Merajapati. Oh, angkel setengah liak, setengah jelema aja dah. Misi jantung. Ya, aduh. Dia perwadan. Terus kedua, nak kengken panitia ngalih pergi no, cak, cak nyen, cak ninggal ke jelema. Ini bara-barane nu hidup ya, sing hidup ya mati lagi. Ini nak buat expired, bepido aja di sini. Nak di Taman Ayun. Kalau belum, cak. Apa? Marah sun ngadetin wayah. Nah, magending, magending, pang demen dini, nah. Oh, duet, duet aja. Ah, duet. Duet aja enam. Duet apa? Hah? Tadi duet aja enam. Dak dua duet. Yang jak telu? Trio. Yang jak empat? Kuartet. Yang jak lima? Peceki. Ya Banjar. Abang ngasal. Apa be? Nah, magending, magending. Nah, magending. Nek kuno, nek kuno, cang nek terbaru. Nah, ini terbaru. Ayo. Wah. Ayo, nah, ini terbaru. Nah, bintang tamu kan terakhir. Oh, nah, nu bintang kecil. Nih, magending, cai strume gisi. Apa strume gisi? Strum. Aduh. Strum. Si. Wah, apa durung nih, si lucu. Ini gitu, gitu, gitu. Yang sing ada nyalon arah. Siapa ya? Mengkarang. Nah, ini kamar, ini kamar. Tunasan akhirnya 6 bulan, nah, nah. Kalau ngalih bisa ketemu 17 malam. Nyair malu jadi. Tapi pancang alih. Hah? LPD Pak Tulus semuanya. Oh, gitu. Adi, adi, Pak, aku hubungannya tinggal aja. Muda kini rasane, yen atine ketiben tresna. Tepuk tangan, apanya rame? Hati mabunga-bunga, cara gumi gelajah dadua. Oh, ibu ngan sandar, selayu, layu, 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 lah. Ada selayu, layu, layu, lah. Kenapa? Dong itu lah, ngone. Man. Oh, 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 oh. Eh, bungut. Lalu kuang setelin. Kolongan. Setelin, jangan tilit, bungut. Selayu-layu ni, mani, mani, sing igal, no. Ah. Boleh kan, belali, nah. Nah. Lepot ini buku nih. Wah. Aduh. Keras. Kene atine. Tumben tiang nepukin jelema kekene. Muane cara dadong, kulit kisut, batis pecah pinggir. Eh, lah, kang adine ke Bumi Badung ngapa, ngapa jalan wek gitu? Sing kene jalan ngene. Oh, ini, ya, cek kantong nih. Batin. Batin tuh lek tapi. Eh, nyen orang batis pecah. Yang penting anun cang mau kaput biar mau batin biar sing. Apa dulu nih sastra? Wah, udah. Sing manang tangan. Wah, gitu. Eh, ini orang batis nak sugih. Nggih. Batis nak sugih. Sing teng ngebon. Adi? Selalu. selalu bayar cash-cash. Wah, iya batis begini Buleleng. Wih, batis Tabané. Ngemato bubur batis. Sing nyak cara raja. Yang selalu tertawa batis. Memisah nih kan tuh. Yé, benar sih begini aja. Ini aja bungut ya kan yang ngapa ini begini. Aduh beli guminé panas dadi. Au, au, au. Yang masapu perlu melepas. Apa bué aku tidak. Suba tawang laguné. Suba cari bawah. Lagu jani bunga pucuk-pucuk. Awo, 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 awo. Masih kita lucu. Nanging beli dini lawan anak kabeh. Tiang setata barengnya beli. Tapi nyén pang sing bejo. Yén tiang dadi punya cerita. Tiang kal dadi dagang canang né. Wéh, sing ada orang nyanyi. Né dadi dagang canang. Adi dagang canang kayak dini. Eh, punya Cempako melah tuh. Laguné sing kemu, laguné nyendep. Eh, bangkén penyon. Adi pedagang canang ya di kiri-kiri ini. Sing gelungan menep yang pantes poloné gedé tuh. Bisnis deh notane. Seksi potong. Ulang, ulang, ulang. Yén tiang dadi punya Cempaka ané. Awo, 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 awo. Ada tidak ngabdang, ngabdang. Ah, ini anak-anak beli. Nyelekepek. Adi nyelekepek. Adi nyelekep apa orang? Sisa kena lagi. Eh, nyelekep jangan nyelepek tuh harus dipisahkan. Maksudnya? Amen nyelekep soroh cek, apa namanya, dangap-dangap. Amen nyelepek buké cek-cek nyelepek di nembongé. Oh. Harus dipisahkan. Pisah. Maka bernyelekep titik sing dadi apa gue. Oh. Berarti toké nyelek titik artinya. Oh, kamu sudah memso, mati sudah memso. Oh. Maksudnya nyelekep dogén sing misi peh. Awak adéng-adéng lagu nak ajak dadong-dadong. Sing misi titik, sing misi titik. Dia ajak batil lé. Oh, ayo, ayo. Metal. Eh, boleh? Yang dadi punyan sesari dua kali. Akademi. Beli kal dadi dangap-dangap né. Ini dangap-dangap né. Maka bernyelekep sing isi titik. Jangan bisa. Lagu, lagu. Pelih. Orain, orain, orain. Contohin, contohin, contohin. Dangak-dangak ci sing bisa. Di gumi Nabian Semar sesai ngejuk dangak-dangak. Baja contoh. Contoh. Yén beli dadi dangap-dangap. Gadagan iki tuh, gadagan, gadagan. Gadagan warna gitu. Yang misi nyeler-nyeler kénten tuh gadagan tuh. Nah, dangap-dangap misi nyeler. Sing, amun dangap-dangap. Eh, joang bungut. Joang bibi, joang. Oh, joang. Tinggal mati dangap-dangap. Ah, dangap-dangap ngojok, ngojok, ngojok. Abut. Aduh. Eh. Dongkang, boleh dongkang. Dongkang, boleh dongkang. Dongkang. Dalam apa? Dalam apa gitu? Main di. Nah, Pak Bulé. Hah? Asal panas. Oh, kena jamu. Sekarang ané, sekarang ané. Nyén lapil né. Né. Wah, yang namanya stres. Adi tawang cupah ada né. Agak. Cuman sekarang, sekarang. Percayalah sayang, aku masih bujangan. Pacar pun tak punya, mitra makacakan. Yo, ada kena nak trumno. Oh, kita jawab. Semang bangun kapupungan, kapupungan, tunduk kukuruyuné. Semang bangun kapupungan, kapupungan, tunduk kukuruyuk. Suryané suba masuk, bangun jani, adi sing nyak bangun, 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 bangun. Bangau kulit tipatnya. Apa kulit tipat? Lain nih. Apa kulit tipat? Semut-semut api, kijo ambin mulih, tembok bolong, nasi pasir. Mai mulih, Mi? Mai mulih. Apa misi mai mulih? Nak benar magending né. Cina sing lagi né. Malah apa gitu? Endé-endé ati tulukin sang kedepong, sedih-sedih ati tabukin anak moglong. Ibu moglong, ampurayang déwék tiang. Nak sing moglong adané to. Kenyem manis nemu madu, ngaénang hati setata rindu. Bilang wai ada ketemu, sing ngantiang malam minggu. Adén adi majanji kemu, ngalih tongos lakar macuku. Adi. Wéh. Adi kamu. Wéh, tepuk di, tepuk ditu nyerokso kemu ngalih ibu to. Bapakné kisik-kisik nyemak batu. Ampura jero gedé. Pas keliwat tiang malaksana jero mangku sampunang budal tiang sing ada nak mabalik. Berarti nak dini demen kayak buduh-buduh. Jadi dian tetep. Didian tetep. Atuh tebusan tugas kemu, ibu itu langsung magedé ya. Kéné yén rasayang anaké neden kasmaran. Kemu mai mulih adi setata inget yén adi. Olasin ja beli pang sing kanti mati bunuh diri. Yén dot ngalih gending nika di YouTube tiang nggih. Dapatkan CD dan kasetnya di Beringkit. Patih Stres Channel. Sampai, apa? Like, komen, dan silapan. Pecik kleneng di bawah ini. Kéné bener bokek to nyawab, yén kéto bang lagu mesra. Ah, wakili, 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 wakili. Suksma bali sampun nerima tiang. Tiang sing nerima cinta dadongé. Tiang suba ngelahné luungan. Adiningsih tresna beli. Adiningsih ayu, ayu. Mula buan adiné cara dayu. Adi ngemang beli gemelan, jani beli lakar melaib. Adi melaib. Aji cinta sejati, bunga mawar né sawiji. Eh, melahnya, ya semua patih stres tinggal di batang buah ya. Dibi beli suba ketara, beli sani sing bani muka FB. Ada sing muka FB? Eh, TikTok. Angap nak yén yang kan angap nak itu mewakilin itu. Sing dadi uluk-uluk dan biar semal. Yén inang cara dadong tetap dadong. Kata ya. Mas Mira cuitang beli. Dah, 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 dah. Bani orang dadong, cang. Bani orang cang dadong. Bani orang dadong. Takon cang bani orang cang dadong. Bani koné bani. Jegég. Orang cang ada mepok. Honor ci sing maan. Mas mirah cuitan beli pangantungan talin kelanan beli. Sik, korik sing ada cekek kan Dewa. Ah, bang nambah honor belinya. Eh, prajuru aja. Lengah-lengah, oyong ya. Oyong ya. Ini ngoyong ya. Pak. Gending apa, gending orang? Eh, anu itu. Uling gending kelurahan, kelurahan kita di ane Beli pepojolan, pepojolan beli sing bisa ngerayu. Udah ati tu sing rungu. Adine jegeg pasti kepatut sayang. Telat, telat. Pokoknya honor lu nggak gua bayar. Apa? Aduh. Beli mula liu kuangan. Kuang ganteng, kuang harta beli kuangan. Nanging kesombongan, kesombongan uli tresna bani lebih. Awan kena tresna di beli dadi belanja. Honore inya bang beli. Bang nyidang beli mulih. Kema somah piana. Nawang artin piana. Apa artin piana? Apakah itu piana? Apa itu piana? Piana. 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 Piaan tahan anak. Nah, kalau ijo tuh ning, kayak gitu prajuru. Ah. Ning. Ah. Piaan malu tahan anak. Pesuan tas encah ning. Ini agak cerik gitu. Mapan mungguh ring sastra. Ah. Bisa ngerti, Jang. Judul premone sebenar. Ngijak. Wih, Dewa Ratu. Gede apa? Aja punya, ada bisa, ada yang bisa, ada yang cilik. Nah, pokoknya pang stres nanti semengan gitu. Nyen. Stres, Bu. Oh, udah budal nyamuk kerja. Kenceng ini. Hah? Oh, apaan sih lu? Wah, ini makupuk. Makupuk. Gini, gini. Gini dangdut, gini dangdut. Nah. Adi, adi. Para hadirin sekalian. Eh, atuh. Atuh ketaru, atuh ketaru. Nah, udah ketaru, ini biar semalam. Taruh jauh tuh. Gending dangdut. Dangdut ofisial dari Patih Seteles. Lagu dangdut Mengantosan. Tepuk tangan. Tepuk tangan banyak. Eh, tepuk tangan. Tak boleh. Adi ngalih tepuk tangan. Apa judulnya? Menunggu. Oh. Nen, nen, nen. Ada nak teka? Ya. Cang. Ah. Ini siapa? Siapa ini? Sekan. Yén kéto laksanane. Eh, kalian magending. Magending, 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 Bang. Kaget nih, Bang. Eh, mereka keriting panjang di jambu. Iwas isi bulan, bulan nyai ngebanting batun matan. Apa tuh? Dong. Ada nepis satu saat. Lencana. Nah, magending dan dangdut beda. Gini, gini, gini. Menunggu. Menunggu. Mabunga-bunga keneh beliné. Setata inget kén adiné jani. Tepuk tangan. Tepuk kadén. Ya, kan ngelak gending dangdut, tak kira kalah mesti gending dangdut. Gaya. Usan orang menunggu adi bedudu dari gendingé. Kecang bisa sih mana gending. Ujang raja magending. No, ujang raja. Opan weruh, mangkis lu. Wah, empuk. Kadén iya kan nyeneng lah gending gitu, raja kalah sih gending gitu. Coba narangin kayaknya. Kasih kéné pang Ida, mas Bapak Pertiwi pang sini. Kéné. Wah, pan sira lalu sudu. Wah. Lu jaya, Mas. Bakal suba tiang hidup padidi tanpa ada tresna dini nampingin sabilang wae tiang wes padidi. Oh, nak janda ya, Didi. Eh, sekan-sekan nak janda. Sekan janda. Sekan janda nih, sekan. Ping kalah, Nyai. Eh, ping telu janda. Ping telu janda. Wah, telu rangno tiga. Janda. Nyai, orang janda, orang janda. Takut aku janda, pang telu rangno tiga. Cang sing janda. Nyai. Cang sing janda. Nyai. Badan. Balu. Patuh. Wah, walu nanti. Wah. Wah, aduh, terus. Ya, ya, tiki. Keris sira. Memang anumpal. Wah, bacut keris. Kan bahasa anumpal nggih bahasa Kawi. Nen, kan? Sabilang wai kamu mai padidi. Aduh, hidup tiang serasa sedih. Asik. Aduh, gas ketemu beli. Dadi ada kletek lén di hati. Sing turah ibu ajak tiang kena kosot bumi jek. Jani rasa sabilang wai. Tiang dot ketemu beli. Sing sekan tuh. Yang ketemu hilang sepi di hati. Masih bersama. Apa tuh? Bersama warna budo-budo. Iya lah, pantas durasén harus paling panjang. Hah? Durasén yang ngigel harus paling panjang. Ada gitu? Honornya paling liu poloné. Eh, begitu. Ya, aku malu belinya. Malu belinya. Bangun di sini, di sini. Oh. Eh, sesuun, sesuun. Eh, Ratu Gedé, Ratu Gedé. Ratu Gedé, Déwa Ratu. Méméh. Mantap. Ané malinggih di Pempatan Agung tuh. Déwa Ratu, jeg mulus selem. Ida Ratu Gedé Ireng. Oh. Kalau nak gitu mah kalau hidup. Tapi bagus. Ada gitu. Carané modelné seming kéné, bet lun mati. Tapi ada telek-telekan yang tahu apa ben di sedang. Yén sing to nyejar di bucu tuni baujan. Wih, itu asisten jero pasek, Bos. Baujan, oh. Mara telek-telekan yang makenyem be bagus. Ah, boleh nih. Sedeng bagus nih. Sedeng, boleh sedeng. Dingeh kuping nih. Angus dingeh. Sedeng bagus nih. Sedeng. Selem denges. Ah. Ayo. Ayo, Mang Gending. Buat Mang Gending. Buat Mang Gending nih gitu. Apa ayo nih? Oh, Mang Gending. Oh, Mang Gending. Oh, berarti judul preambel ini Mang Gending. Gending, ya. Konser. Kan jadi gending. Kawan ada kuno-kuno nah, cang aku kuno soalnya. Beli, beli kadén, saja beli demen ngalih sundel. Eh, beli sing demen ngalih sundel. Eh, kan? Ngalih mitra demen beli. Apa dah? Nak endal ada dengan cang apa sih? Beli, beli kadén, saja beli demen. Oh, single, single. Jumah, jumah. Beli, beli kadén saja beli jani single. Sing ada ngayah, kuat hidup beli. Kéné peteng apa sing kedinginan. Krana beli tusing ayahin kurenan. Cacingan beli kadén, cacingan beli kadén. Cacingan. Oh, cacingan. Oh, adi cacingan. Adi cacingan. Pan kéné ciri-ciri. Kasihan. Bahasa gedé. Kasihan beli kadén. Kasihan beli kadén. Kasihan. Oh, kasihan. Ada jeng walek mara beli. Beli anak wanita lepas gedé. Bayu gedé, ada penyaluran. Anak gedé nanging sing malah tujuan. Alian beli, alian beli, alian. Abang ada non menjangkau. Nah, nah, nah. Saput ané Ané ban lakar berbuntu. Awo, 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 awo. Ané ada duka saput ané. Apa sih? Lecek. Bisa lecek. Bisa, bisa lecek. Sampun ileman beli. Lecek gigis anu dadi terikis. Bisa, bisa uwek. Sampun ileman beli. Wek, wek, wek. Wek, wek gigis anu dadi terikis. Bisa, bisa rokrak. Ah, sampun rokrak. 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 Kelebihan. Amune rokrak. Bisa, bisa brengmeng. Apa brengmeng? Sampun iluh ban beli. Brengmeng, brengmeng, beng. Brengmeng, brengmeng gigis. Apa tuh? Lalu jadi beli amis. Aduh, bocah ngomong kéto ah, jijik pandangan ya. Jijik. Cara beli makacron aja dong. Jijik. Aja. Oh, saya aja jak PKK dia biasa mati waktu. Bang, ya, kalau ngono layu. Iwak jenang celuluk tidong. Gaya bisi jijik. Eh, atuh. Jangan tak pemah di trotoar kau itu. Tuh, sing dadi menghina anak tuh depan umum atuh. Wah. Aja. Di sasane pengenan. Jangan dia ini sastra, jangan mantal ya baik. Ya. Sing, saat di sasane. Orang sih. Orang, orang. Di mana wanita itu dihina, maka para dewa akan murka. Oh. Cang nyaman, cang diabian selema liu. Dewa dalang aduh. Dewa Made, Dewa No. Ada atau dewa, dewa. Apa maksudnya? Lanjut, lanjut, lanjut. Oke, lanjut deh. Di mana wanita itu disiksa, dicaci maki, maka yadnya, apa nih, yadnya sekecil apapun tidak berjalan sempurna. Oh. Maka cintai dan lindungilah wanita. Oh. Kita harus menghormati kaum laki-laki luar. Ah, kaum. Kaum. Karena wanita butuh lindung. Gizi butuh nih. Adi butuh lindung. Ini jaga pono-pono kan. Patuh lengah aja. Jak sing nyak cercang di dia tetap. Eh, nyetek. Aku tak tak. Adi jegég dewan titiang. Sutetan, sutetan. Cing, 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 cing. Kadang gitu artinya. Nyeng, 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 nyeng. Angkel do nyuang pragina arjo. Ini yang mau dia biar semal do nyuang pragina arjo. Adi bisa gitu? Di Sayan. Di Sayan. Di Sagan Rajo, eh. Oh. Nyuang pragina arjo. Ah. Ada pun dah janumah, eh. Karena mulai neluh. Oh. Anak ngudiang apa emer? Gables, gables. Yang serah rumah. Oh, tugas kebakaran ini kan? Oh, oh, nuhun. Eh, polisi ini lah, tukang Arjo maksudnya. Udah gitu. Oh, udah di tapak sini. Pemain Arjo polisi ini tuh ngatur polisi. Bener, lamat tuh. Lamat. Abrin, abrin, durung. Wah, mesin. Ambulan aja kadang-kadang. Ngowing, ngowing. Ya, jaji. Uing, uing tuh nyawan. Oh, uing nyawan tuh. Nyawan. Sing jo ambulan tuh. Eh, nyawan. Nasi pengang. Ani. Di, gitu aja beli. Oh. Gimana bunyi jelema di ngana lu mik nih. Di, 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 di. Udah, ya, ya. Eh, sing sibar rumah. Tapi, eho, eho. Pi, pi, pi. Nyelak, nyelak, nyelak. Wah. Adi. Beli sing jadolen Raden Suryonato uli jagat Madarsepura. Aneh aja. Madarsepura. Sapi lu madar, orang satu bongkor. Eh. Oh, oh. Madarsepura. Beli ngoyong di Madarsepura. Beli sugih. Wah, wibawa ada berano. Wah, ini ngentar banyak di Jakarta. Ngomong malu berangkat doang. Oh. Beli raja dia, beli di kepain. Jagat napikah ini? Tanya Budi. Nanti, nanti Bapak. Alas langit. Dok, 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 mesti begini. Lemah, nah. Alas langit pedang itu. Eh, jangan. Ini boleh pengaku artis. Oh. Eh, eh, dia kan mau takon. Sing sadar nggak bekel? Eh. Hah? Lem lah. Lah. Keles pakai kumis. Nih ciri udah suwun gitu. Nen. Sing bagus, Nen. Beli mainan apa sakit, Di? Sakit beli. Meriang beli, Di. Merindukan kasih sayang. Pilek beli, Di. Apa ada, Di? Pingin lekas ketemu. Stres beli, Di. Sekarang seken tresna kéné. Rindu so beli. Apa rindu? Rindu seorang. Sabun luk beli. Apa endus? Sakit basangé. Meju naé. Ya apa gedéné mau balik ya di janigan. Hei. Duh, dah saudé. Ya bengong ya. Awaké nyanyi. Stres, Cang. Hah? Bang, iya dia stres, dia milu. Awaké aja aké ngiget, kayak gini awaké bengong. Bebangkan ini. Yo, apa yang sing dadi orang awaké? Bapaknya ini cang memitra. Ah. Memisan memitra. Menani aké naik bebangkan ini. Oh. Ngecicing ini. Cicing. Tuh kuluk. Wih, sih kan. Adi cek kedék kayak gini ngomong aé. Ai. Apa urusan dangonang sapiné? Tahu sih tadi. Ini musuh aké bepasangan ini. Nah, nah, kerauh. Kerauh, kerauh, gitu, kerauh. Ya, gua udah kayak gigil kecak-cakan ini, gini. Dan ngomong, nah. Beli mai, kalau ngalih ané madan ulam suci, apakah itu ulam suci? Tanya Budi. Oh. Ulam suci adalah tidak. Ngapang-ngapang kéto ngalih ulam suci. Oh. Oh, Déwa Ratu. Ngalih yéh di goté nganggon larapan beras pejati. Ngaba banten mai? Ngalih kidang suci, bungut dan apa? Wah, iya. Raja, ini ngaba pejati? Nah, lah pipis. Bisa gumi apian Semar beli cangnya. LPT-nya. Api liu lah pipis, apa main kebet angon sama pipis? Dagang sing ada. Kadén nyih kang mancang pipis. Apa gedé né? Di alasé sing ada Semarep. Apa Semarep? Indomaret, Metro. Semarep. Kan lemu katok aja. Itu dapat merek tuh, dapat merek. Indomaret. Yén mama tuh Indomie. Tuh. Tuh, Bu. Ciri, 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 tes. Oh, enggak lebih keras bisa. Alisé di sidang duun. Sih. Ingat deh. Dia mesti kena ngajau, orang petak. Omat dah kena ngajau. Ah. Ada di lemah turis. Di mana? Di Nah, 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 nah. Di langit peteng. Alas langit peteng. Aku menjaga semua satu-satu di sini. Monto kan. Mesti ngedek kelo jane. Sanjo mah aja kita mani. Oh, pakai kan panitiané. Panitia apa beli acara rompi yo nya? Ini ngomong. Omah paling pol. Oh iya, dia beli rompi. Iya, ragané. Oh. Pak Kustin, klian dinas, klian adat, prajuru. Prajuru. Kasih, Bos, kasih. Oh, beliang Kustin. Beliang Kustin, prajuru adat. Kasih. Kasih, oh. Raga beliang. Iya. Raga beliang. Sing tabung LPD ini. Nah, kéné, Ji. Nah, nah. Adi Ji. Adi Ji. Beda aja mana ini? Ngeji ini kencang. Pak dadong, dadong. Ini sang adék. Hah? Sang adék. Dong. Né nak stres né uli Raja Diraja Suryanata mari wénten ing jagat Medasa. Oh, raja né. Iya, iya. Cicing. Payu dari cicing. Ya, né macam ngomong jak lemo Buleleng, jak kasar-kasar gini. Ngeduh nyi bisa main kopian Semar cacang cicing dini. Tumben jadi nepuk. Ya, kecang nu idup, ya sing idup, sing mati, Cang. Nak di Buleleng, nak sing ada jelema, nak kejang cicing. Ayo, becik nanya nyone. Oh, sudah masuk rumah. Cang, cang orang menyonyo ada sing cenik-cenik percaya. Bah, ini pakai lepek di alun-alun. Kamu begal ya? Nyonyo lepek alun-alun gitu aja. Nah, yang kéné, Yan. Kal ngalih kidang suci kala kéné. Ada dadua bantangné, yén nyidang cai nyautin petakon cangé dadua, maan kidang suci. Wah. Ulam suci. Iya, iya, makana satu aku elah eman sira Raden Suryata mau menjawab. Ah. CGT, CGT, batak dadua, yang bulangan 100. 100 tidak. Melah, melah kang mirengang. Nggih, jero, mangkin becik-becik ang mirengang, oh, pitaken titiang. Ampun ngesek, Bu. Batak kéné wénten kekalih. Wénten kekalih minangka bantang pitaken titiang. Apa ané paling bading jagat? Nah, apa ané paling bading? Halo, 100 main apa? Apa jawabnya? Apa, apa? Tembak. Apa dong? Batu. Oh, ah. Batu. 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 Apa sebenarnya kan batu? Batu. Kawan batu apa boleh. Ke Negara bisa bawa ke Jawa, béh. Sweet kita batu. Sing benar batu. Benar tuh kan? Sing benar batu. Eh, aman batu pelih. Macam apa? Beton. Nah, beton. Eh, beton. Eh, nah, naik jalan tol, naik shortcut, beton, uling di Jawa, naik. Kéné di. Pang sing I Déwa sumanangsaya, beli nyawis matakon Déwa. Bangau. Nggih. Ané paling baat di gumi sing jalan, Sang Hyang Akasa. Adi paling baat, paling baat. Eh, masa Ibu Pertiwi, Duh, apa ini tuh? Ibu Pertiwi. Ah, duh. Ini kan, betul apa enggak?